mi Tangpa channel himbezo si kahin le buhse. Uning zong Thilha Thusim khat anangai ki do hite. Thusim hin ngai zo sin achai ne chan anangai yutin. Ilungya lu zong komena kahinseidoh deuvin kahin te buhse. Un Thusim anangai pan tau hite. Leisi chunga chen him te chunga him khat la khat ki modana. Itha to num na lung tim ho hi. Ipizia unzia chule. Biaku na hungki panji ahidem. Masang lai chun thinglang ko khat ana umin. Ichi khusunga chun. Insung khat ahung cheng tha ki bu uvin. Ichi insunga nu pateni chun. Ahung uva. Som khat in tha agisa ka uva. Na deuvin. Ichi khopam nanga illui khat. Ana cheng masaten ada hla saw chuyu. Avelhonin ahile. Izen asahle zinglen tan. Amanin zong achate to hich in chu. Nebin akilip ting uvin. Pat chom khat nadin ana cheng tau bilehi. Ichini pateni chatem ni laa. Mimei chapang anyaw zun uchu amin marsi akitin. Marsi chu kunsagi ahitan. Chapang thata ahin amel zong ahoizin. Hosung mi amu phazaru sin adayin. Atot ji un in la. Marsi wang chu yaw bese lovin omzin. Ningmung selin akichem zi lahi. Thilha hich ina omzin layu chun. Marsi zong chapang cha ahi wang chun. Zan din le mang kilom lo ta ahim mang mat panji tan. Marsi zong mang a chun ama tabang chapang lumei khat amuzin. Hichi chapang lumei nu chun. Marsi hungo hichim khomji hite atizin. Amani zong akisim khomji lonin lahi. Thilha ni khat chu marsi zong. Zun thadia apot gut lai ta chun. Zan le amanga anamuzi chapang nu chu. Pamlanga hampakuro komla khana chun. Vutvai khuthe thu a anamei le. Amu phat chun. Ama zong agichat to. Anungdan to athun. Anu koma hello pamlanga hampala agichem nu khu. Zan ting zong le kamangin kakichem zi lani. Atin chapang nu nanang chu ako tani hi le. Anim la koimasa amupon. Isun anu zong anunga dongin boy. Koima bon lewa ipi khu nako ham. Chule hoilang koi chapang say ham. Nazun aso le. Gagita aloim lang. Buhung kine akomin atin. Inla achanun lungdan maiso. Mial buta a thu asay chun. Amim zong achanu marsi chun. Zo wang asay lo helding ahi ki agelin. Bizi chun aman zong. An ane alay ta uchun. Achanu koma achun. Boy anzo a namu chapang nu chu. Namu mongu ham. Ati nahi le. Marsi zong henge heno. Kamu nom te in akichimi. Iti a apot do ham wang. Kamu manpoy atita nahi. Ichipat chun anim zong. Boy hichinu chu. Namu kitle. Ako ma zong na chi lau be ding. Iziam tia namu kitle. Eko ma na hung say masak penji diwahi. Tin asay pita nahi. Zan khat chu marsi zong nidanga amang tabang bang chun. Mang amay kini nahi le. Ama zong ahong kim khangin. Pamlang ave nahi le. Khola azin ngalai zin. Ama zong imut kiddi atia mit asin ki gut le. Amit asin gut lai ta chun. Pamlanga kona. Minay chapang khat. Thasita a anakagin chu azan. Aman zong. Tuzan lai ta a pamlinga koi kapahidem. Ay lau ngap le. Kanuhin ka unu. Avo ahidem tiin. Unu chu ave nahi le. Unu chu la nom selin ay mukit ngalin. Ama zong aming te zi chun. Ololin achiin. Kot panga. Bangvong ka akon chun. Ave nahi le. Agyal to bang lo be chun. Pamlanga imaya pasal khat mingin. Miteleng lunga. Song khet na akimang. Se chalin ta khat le. Chem cha khat. Tikai dia doa amikichoy chu amutan. Marsi zong atizat valji chun. Akap jing ta nahi le. O zong asudo zo tapon.
Trong khát pi hitia aka pha chun o ahung so do in hi le ami le apan zong zan khang lai ta a chanu hon thasita le kichata a ahung mo ka chu azal hon pha chun a hin dal hon tan hi le pichi pusal pa zong chu luhang pe in oilang ge ham zong het man lo khop chun azam do tan hi pichun machine zong anu le apa kom achun athil muo chu asei pi in amani koma asun agi khuwa din tan hi itia achanu aphat pha na mu amazing phat chun nu pateni zong mercy chu khusunga recipe koma achun pi kilo le phading ham aman lezet mte tin achi lam tan hi achi lamna akeu lim ule tesipin zong mercy nu le pa za achun na naw in to avel a khu a cheng a hi a thusim chu hiti a hi masang zep chun lu pakhat le a chanu hlon ana cheng rin anu chun a chanu chu angai le zemin chule a chanu hlon chu amin mercy ekitin apa wang chu lo chang ne a kisa chawe mi him to bang lo khoma an hi na hi ha chom khat hu chi mercy nu zong chu adam molam zong kelovin azipa konin hospitala atitai ti thu akizan himla unisanin azinu chu athilong zong akimudo azopon koima amupha ahepa zong umlovin along zawlovin inzo si chu oneki bolpi tane hi iti zo chun upapa zong chun aneding amozo kitlo pha chun mikhat hepa tia ison pita a anei achaniu chu aman tumin akhot akeng akan piin akam zong apen thelo na din ponsi a het piin un kang khana atom cha khi in song khet na se chalin ta ho khanin achanu pon kanga ki chun chu ata asala chu a khen khen jing tan hi hiti chun hi chanaw mercy jong chu panpi di bei helin akap kap min azo zo nan aluchang ain khet kha pha chun ahin khu an bei tai mercy apan amat pe chun thasita in hepa boli o atin akap kap jimin pinla apan pi ding ana umpon keite si chatmo kahin kakeng ana to kanamu in hinla kakom kavela ko wa thei nila kamupon adela kadel wangin kangalap zo to pon hi tizo chun upapa jong chu angwal bangin se cha chu akichoijin ngamla awa mangin mihim tabang thila tabang in ilkhu amang tan chule ama hi akiwap mi jong tan hi tin te sipi chun ahin seitan hi le mi patien in zong na thona acha te ni ahin da la than chu ahin gel do than tan izi chun amanin zong in lam ahin gel kil than tan hi le acha te ni chu wang phat pin nom selin ame imul than tan chupanin amani zong aki chol din rimlang azon thanin aki chol than tan hi in la zan khang lai ta chun tupi nu chun pamlanga chapang khat ani gin aza akon chun ahu khang do in ama zong gang chelin achin kot homa kon chun wigin azana lang chu aveta na hi le pamlanga ham khul la a thilong chung khana achanu mercy in gamla lang mithalawa anavena ananu ni chu ahin mudo tan izi chun aman zong azipa chu ako to athun pamlanga ahlein achanu chu aga kipom gut tan hi le achamin zong olola eno khulanga thingthung khu ve o alin mo nge atin gamla chu ako tan hi le amin zong mercy chu aho sit to avo to ko min zan khanga ibola nawa do ham nawa do di zong le
le na pa khat nun ten be min ko thana phai lo ham ati na hi nawa do ding zong le le na pa khat pen be nin ko thana phai lo ham atin ichun marsin zong anu za chun beno ka go nu in nang banga ke zong kahin no me itim khom ji hiti ka ki acha ji e kapan ei thak ki gu ji e ati ji a ka gol nu ka lung se ji a ka go aumpi hi tin adon but tan hi ichun amanin zong marsi chu apot do kit lo le din kot zong pam langa akha del thanin asunga zong akam cha thamin aki chol kit taw bin hi himla hi chizana akimu uchu ama hodia acheina ame hida me hitai jingka mata chun pengin khada konin nu pateni zong ong khang kil hlon ta ni hi le pengin chun heno me hing tan pi lo thanin tia o khat azal hon tan ama ni zong a hlei do thanin avet hlon le asa te ni hlon i but marum sunga chun tisan anama de du zemin apan zong tisan chu azui jine hi le in ko ma ham khul la a un kang khana tisan ma de do a thil khat ane ki chun chu a hin mutan aman zong gang chala adela avet le un kang sunga chun koidang hilovin mercy u niu ngei kim chu amina mi hi so pumin hai zong hai but lovin ana tan ata sala chu se cha a aki khat nan a khut a keng la chu abong loi a chip loi omin aman zong athi kun chun anu za chun eno gamla a mongphung khu atin ama hai tun ta hi nu patemin zong achanu hlon khat athi zowa anelu mercy amu hlon lo lai ji chun linglong to tasit to kapum pumin mongphung unna lang chu adel hlon ta ni hi le mongphung chung lang pe a ale langa mongphung ba ke ka khana chun achanu hlon mercy chu atisa a amit changte ni ke kaldo sa an chu amudo hlon tan amani zong alasiwal hlonin akamin akap hlon tan alona ji zong an hedo hlon po na hi pachate ni vuido na kin ho akichei zo azing ni hla lam chun usung mi ten zong nu pate ni chu an hol mo tawvin zan khang lai ta chun amani chu a hol tawvin a hi le ichi mercy thi namun mongphunga chun nu pate ni chu amani le amani an ke khai li hlon ta na hi akinep na pin hlon akipa na pin hlon asa tenin ada hla hlona athi dan hlon zong kamsati a athi hlon ji a chu anu le apan zong athu zo lo hi hlon pha na amani le amani an ke khai li hlon a hitai anang khada iti se cha choipa chu oilangya ipizia mi achuti tha ham koiman aheta po na hi zong le koi penin iti chapang nu mercy chu mongphung chunglang pe a aga koya ahin tha hin tem se cha choi pan atha ding jong chula se chanung imacha imulo ahin zong le se cha choi pa ji nu chu ipiti thi a athilung chu hoilang ge a hitam uni chanin koiman ehnai po thusim aki chai kai